Ipfupu ry'imfizi ntiritekwa mu nteba kirazira murazoba zemwe bacoba umwe. Ngire ndamuvuga sindamuvuga rimwe ntiyangabiye rimwe yarangabiye arampetera arampa nkari y'amakabi turuka ikwakwanya itaha ikabirije n'ibigabimba kamisaye nayigabanya indoka mitima zitashe. Yongaye mugajo ntita umuhari wa nturi igice caraye ku nkanda y'uruzi ni mugamba mugunga igunga izindi ku bwato n'ibishiba bisuka zimwe ku mfizi iranegereza igisabo ikanezereza abakirizi. Kibabaje umwungere kimutura mu ntara atabaye byuka twigire bitamo bitamiza amazi nkoro n'umukondo mukondo kubure ntangaro ngo ubu bwa bukombe bushika mu irembo bukivuga umunani. Agasozi kimbura amazi kambureje umwana gusomera. Agasozi kimbura amazi kambureje imvyeyi kwangishira nzogaheba nigire mu Maramvya hamwe zinywa mpanda zikavyagira Maramvya rwoga maribaya ndembere ikajabuka. Ntuze we rwataba ritavye imigongo ntavye buhuvyimbe nk'ingumba rwa Kanakana Rw'amakombe kubuza inkoro n'umukondo intangaro. Wacu harahora imfizi bwari ubukombe bukora izindi mu maso bakabeshera imanga. Yari imfizi igikanu narayikunda nyakurama nayifurije imana zo mu Mararo nayimanga zini zo mwarazitanze. Yari rwantavumezi zishaje ibona ishashi mu Mararo mukondo kubura intangaro. Yemwe Nitambuka twigire bunge kagwa ntavumezi zishaje ibona ishashi mw'iraro ntavunjanika nk'inka zivyagiye. Ngiyi irarangaza imivubi ikavumeza ivumeza umuryango nkibuka uwayimpaye. Kanakana Rw'amakombe we Kanakana Rw'amakombe. Ipfupu ry'imfizi ntiritekwa mu nteba kirazira murazoba zemwe bacoba umwe. Ungabira unganze kujya nabigusavye nyakugira imana. Hanyuma nkubitira inyana nziza nanje nzoheza ndakokorere. Nzonezerwe mbonye ndakokoreye ugacumpezagirira igicaniro. Ntawoza muri riraro rimeze gutya ngera atagabana. Rero mwana wa mama. Sabwe inka. Ewe. Nakuze numva yuko sogokuru nogerwa. Reka ngo nigeze. Yisubira kakajambo nari nakakubariye naho babakubona uraho. Navuze ko nanje kinyandiga bitotse ko ntazogena ntamugabiye bana nashaje. Yego. Awuzi byo muyu. Ndakugabire. Sabwe. Ndakugabire yamuvumu nayihawe mu bavumera nkayo. Iri kwirigina mbe yashayo bariya. Uyu mugaje ni mugaje. Yego. Nishikira kwima. Ndayibona gutya. Irya mukondo wayobasha. Ningaruriye gatoya. Mukundu zoyiha kumukundi zokuzanira umugeni ndabona ko mfite abahungu. Ehesha yireka yikine iri kwiranyigina. Maze rero yamaribona. Oya ndetse kubandanya ntereka nzoguma ndakwituza noneho nzokwama ndiko ndakubaza ingene waramutse. Nakubariye ko uzontuma icarire nkagica nkazisasira zontuma gusobanya rugo ziraramo nkarusobanya
ico ntontuma nico nzokora naho kuzoba ari ugukutsa ikivi caho mbona uzirimira ico gituma amajambo jewe gusesekaza kari ku mutima ivyomba birebire torobeka enguka hano nikurikira ndarivuga wumva bashinga ntayo bari ngaha ngira ndamuvuga ntamuzindwa biganza biga binyambo ngira ndamuvuga sindamuvuga rimwe ntiyangabiye rimwe yarangabiye arampetera arampa nkari y'amakabe turuka ikwakwanya itahi kabirije nibiga bimba kamisaye nayigabanye ndo kamitima zitashe yonga y'umugajo ntitumuhari wa nturi igice caraye ku nkanda y'uruzi ni mugamba mugunga igunga izindi ku bwato nibishiba bisuka zimwe kumfizi iranegereza igisabe kanezereza abakirizi umuzi nzinduka kuyigabana ibigaba twagendanye byagira ngo nagiye gukura agahama ndabitangaza nserutse nseruka n'umuhama w'impogazi nayishoreye rishinze umurango ndayishika nari kireba reba ngo mbitire mu gatire umugore wanje ahitira kuyiraba ngo byuke mpura ariko aramemwa ntimbe mugore wanje kunezerewe washimye atego cane mugenzi nashimye inone ga mwiza w'inzobe ko washimye nkabanzi ku mugore w'umuhinga ariwe muhinga weho ko washimye yo nkuyisende ati yo nkanda yisingeregere yangira bugingo n'igitare cakamenge catse ko guteranya naho mwagendanye umugenzi newe mugore wanje urabitoye yo nka ntawe utoyita n'umwana yoyita yitwa bigeni imvura bitayivuba nk'iryamirambeje kavyuka ibombotse iyo nije nayigabaniye rutuma ku mitari bagatuma ku mitimburo kinyange kinyagirwa ntigitotse cakirwa ntigituragane mutukuru w'abahungu ntatukanira ubwaraye naciye mvaho ngabanye muganda w'umurengerano ho ruhumbiro wagabiye gabiri nk'abagabo yo nayishorera nishongora nayishoreye rishinze umurango ndayishika nari kireba rengo mutere mugatire umugore ahitira kuyiraba zokuvuga ntakuzindwa biganza biga binyambo sa nayo mukunzi sino yavugira ku Amararo ntawe itengera nzogaruka hateze ndahateba mwene muganda gabinka mutana arabakuza ubwatsi murakoze kunkeza murakoze kunkuza ubwatsi murakoze cyane izi gwiri byari iramure nanje abankuje ubwatsi nabone nze ndayibuko kwirisi ndabwirize ukabaje nde umwanya ngifise ijambo ganshuti ya kinyange ngira ngo duke amasiga nakire makona nteba gutabara nkabanguka mu gufora gacumu kanje nakeretse umusozi kigira umusore ngire ndagashinge ngaha ndamukanye n'uwari gumije sindamuvuga rimwe ntiyangabiye rimwe yarangabiye arampetera arampa nkari y'amakabi turuka ikwakwanya itahi kabirije nibiga bimba kamisaya nayigabanye ndo kamitima zitashe